Bimibhiyozo kulo lonke eli namhlanje abafundi bematriki bonyaka ka-2024 bebhiyozela iziphumo zabo. Ezitshethe ngoku besezingasezizo eziya bezithetha ngomsebenzi ngoku ebesethetha ngamanyala. Lungene kusuku lwesibini namhlanje uphando ngakwijaji eyintloko eMpuma Koloni nejongene nezityholo zokuhlukumeza ngokwesondo wasetyhini ngokuthumela imiyalezo elumezayo. Umphathiswa wamapolisa uSenzo Mchunu uthi abakabinawo amanani achanekileyo abasebenzi mgodini abangekho mthethweni abasengaphantsi komhlaba kulo mgodi waseStilfontein. Sinamkele kwindaba zethu andambe ndodwa ndamba nophumza sikhumba noyitolikyo lwemilwezandla Bhotani Mzonzondo. Imincili yodwa kwiphondo leMpuma Koloni nanjengoko abafundi bebanga leshumi bebuye no-84.9% kwiziphumo zika-2024 sele kuyiminyaka elishumi eliphondo oko liqhuba kakuhle kwiziphumo zebanga leshumi. Namhlanje abafundi abaphume emagqabini bawongwe lisebe kumsitho ubanjelwe ICC eMonti. Iphondo lengqwele elibangele imincili novuyo kubemi bonke bephondo ngenxa yokupasa kakuhle kwabafundi bebanga leshumi. Yiminyaka emihlanu ngoku lifumana izinga leziphumo ezihle iphondo leMpuma Koloni. Umphathiswa wesebe lemfundo esiseko uthulele umnqwazi ojongene nezemfundo kweli phondo uMnumzana Fundile Gade ngomsebenzi wakhe omhle. I promise you, MEC, whatever the target this team sets themselves for, what is really important is about what you did in the past year. You set the vision, you set the goal, you lead by example, you inspire your troops, and you make sure each and every single educator in the classroom is supported so that they can do their job of educating our learners. And if you can do that, you can do just about anything. Umnumzana uGade uchaze izithili eziphume phambili eMpuma Koloni. In terms of the district performance, Minister and colleagues, we have Chris Hani as number 1. Ukanti umphathiswa uGade uthi ingxaki yezithuthi ezihambisa abantwana ezikolweni baza kuyijonga ngeliso elibukhali kulonyaka ukuze abantwana bakhuseleke. We are going to transport the kids on tomorrow, starting from tomorrow. Because even the Department of Transport was briefing us on Sunday that there is no outstanding payments from where they are, except for one service providers that again, Minister, do not want their cars to be inspected. You don't want your cars to be inspected, we must allow you to risk with the lives of the kids. Abafundi abathe baphumelele emagqabini kweli phondo bathi basebenze nzima ukuze bapase kakuhle. I would say to the class of 2025, you should believe in yourself. If I'm here, so do you. Xa sijonga KwaZulu-Natal eli phondo libuye no-89.5% kwaye lihleli kwindawo yesibini kuzwelonke kwiziphumo zebanga leshumi. Ojongene nezemfundo kweli phondo uqhwabela izandla iititshala ngomsebenzi wazo. Your commitment, sacrifice that you have made from the beginning of the year, conducting after-school classes, holiday classes, just to name the few, are highly appreciated. Ukanti abafundi beli phondo abawuvala umlomo imincili. So kumanje sami I got a bachelor pass ngithole ama distinctions I8. And kula distinctions bengingakholwa ngoba kakhulukazi iAMP bengingakholwa ukuthi ngithola distinction. Your pass rate is 99.3%. Ukanti isikolo samabanga phakamileyo iJoe Slovo eKapa eNtshona Koloni siqhube kakuhle kulonyaka. This year, Joe Slovo's class of 2024 achieved 41 subject distinctions.
Abafundi besisikolo bathi khange kube lula ukufumana iziphumo ezihle kangaka. We had to, study afternoon classes. And then afternoon classes, we usually took longer. And living in an area where there's gangsters, we took risk. And I'm very proud to say that where's a risk? We actually did our best. Amaphondo onke kulo nyaka apase ngaphezu komyinge ka-80%. Kusenjalo umphathiswa ujongene nezemfundo kwiphondo laseGauteng uMatome Chilwane uqhabele izandla iklasi ka-2024 ngokusebenza nzima ityhoboze kwinzingo ebezithembende eliphondo nekukhokelele ekubeni liphume kwindawo yesithathu kwiziphumo zikazwelonke. Honorable Premier and guests, despite a difficult environment arising from a rapidly growing system and a tough economic condition, the Gauteng Department of Education registered significant achievements in the delivery of quality basic education through its programs and intervention in the 2024 academic year. Okachilwane uthi kwizicwangciso abanazo kuqinisekisa ukuba abafundi beliphondo baxhamla kwimfundo esemgangathweni. Whilst our strategies and priorities capture a bold vision of a future Gauteng education system, this can only be realized through investment of the right resources for the right purpose. Our approach in Gauteng is multifaceted and is directed to address the quality of learning through quality improvement strategies to improve classroom performance of teachers and the active learning of children in classrooms across all schools in the province. Ngelixa inkulu baphathiswa yephondo inqwalile kumsebenzi owenziwe nguChilwane noxa bekukho imiqobo. I'm saying all these things to say to you, if we are number 3 in the country, with all these changes that we have introduced, and we are still amongst the best, we must celebrate you and your team. And I want to thank you for that. Kananjalo ke iphondo laseFreystata linkqenkqeze phambili kwakhona ngomyinge we-91% weziphumo zematriki zonyaka ka-2024. Eliphondo livakalise ukuzingca ngokuthi gqolo liphala phambili. Ngokwengxelo ye-arhente yenkcukacha-manani i-Stats SA yaveza ukuba axhomile amaxabiso okufunda kumaziko emfundo aphakamileyo kweli ukususela ngo-2010 kwaye oku kube kuqiniselelo ngokwezezimali kubazali nabafunela abantwana babo imfundo kumgangatho ophezulu. Abazali nabebehamba nabantwana babo namhlanje kuyokubhalisa kula maziko emfundo bathi ukuxhoma kwamaxabiso emfundo kubabeka phantsi koxinizelelo lumandla. Ibingumbhodamo namhlanje abafundi nabazali begxalathelana ukuza kubhalisela imfundo ephakamileyo bezofumanisa iinkcukacha ngokuphathelene neendleko zalo nyaka kunye nendawo yokuhlala kwidyunivesithi yaseTshwane i-TUT ngamafuphi. Umongameli womanyano labafundi i-South African Students Federation uthi oku kunyuka kweendleko kutyabula abazali. They come from villages and rural areas of this country. Many of them are unemployed, many of them are domestic workers, many of them are security guards, many of them are mine workers. And you can understand that they do not have financial capacity themselves to even travel from where they come from to look for space, to look for education for their kids. Omnye umzali uthi nangona imfundo esemgangathweni ixabisa kakhulu kodwa ikamva eliqaqambileyo lomntwana wakhe lelona libaluleke kakhulu. It's not easy, it's not about saving money, but it's more of commitment, sacrifice what you can sacrifice, but because money has never been enough. Salaries are there, hustling can be there, but there are priorities. Omnye umfundi uthi imirhumo yakhe equka incwadi kunye nendawo yokuhlala ifikelela kwimali elinganiselwa kwi-30,000 rands ngonyaka. I'm planning to work hard and pass again so that I can continue with my studies because it was really hard for me to come here and I'm really grateful that I'm still here. Umasike uhlaba ikhwelo kwingxowa-mali eyibonelela abafundi i-NSFAS ukuba ingenelele ukuze abafundi babhalise simahla ezikolweni zemfundo ephakamileyo kweli.
Students in their majority are historically indebted. Many are facing academic exclusion, many are facing financial exclusion. So look, we're here again this year facing the very same problems, and we're saying that we're calling upon for a free registration. We're not going to allow our black students to acknowledge debt that must be paid by NSFAS. Abazali bathi bakhupha imali efikelela ku-60,000 rands ngonyaka ukuze bahlawule zonke iindleko zemfundo yeziko eliphakamileyo. Njengokuba isigaba sesithathu sokuhlangula eStilfontein siqhubeka, umphathisi wamapolisa uSenzo Mchunu uthi abakabinawo amanani achanekileyo abombi mgodi abangekho mthethweni abasengaphansi komhlaba kulo mgodi. Umchunu nomphathisi wezimbiwa namandla uMnumzana Gwede Mantashe batyelele lo mgodi namhlanje bezokuhlola indima egangathwayo kuhlangulo lwabombi mgodi. Umphathisi wamapolisa uMnumzana Senzo Mchunu uthi bakulungele ukuzongeza iintsuku zokwenza lo msebenzi zithi rhatya ngaphaya kweentsuku ezili-10 de boneliseke kukuba akukho abanye abasebenzi mgodini abasephantsi komhlaba. We have agreed, all of us here, that this operation is underway for 10 days from yesterday. Then after 10 days we'll stop to assess. Now, any indicator or indication that it still has to go on, or there are still people who are underground, or whatever, we will take on board until we are more than reasonably satisfied that we've done everything. Umchunu uthi uphando malunga nokuthenga nokuthengiswa kwegolide ngokungekho semthethweni luyaqhuba. Ukanti abo baxhasa ukuhlangulwa kwababembi mgodi batyhola urhulumente ngokungabi nankathalo. It's funny because they come to our houses when it's election time. Is it fair? Is it a democracy to say that people who are trying to put bread on the table, they are illegal, yet you don't have jobs? As to the presence of the minister today, we are not sure why they are here. For us, it's a media, it's a PR stunt to come when the professional rescue started. We've been calling for the minister to even comment. Their visit was meaningless because of they didn't even engage, with the community to hear, their views in terms of what is happening here. And then what they did was really, not human. Umphathisa wezimbiwa namandla uMnumzana Gwede Mantashe ubagxekile abo bathi urhulumente ngunobangela wokubhubha kwabombi mgodi abangekho mthethweni. Those who make money out of gold mining must take full responsibility of the risk taken. Umantashe uthi abanini bale migodi yaseStilfontein banoxanduva lokutshabalalisa le migodi ingasetyenziswayo. Kanti abantu bavakalise izimvo zabo ngeziphumo zematriki kulo nyaka. Uthabo Dlabathi Njengele uthi manincome basebenzile abafundi abasiphoxanga nakweli ityeli bazamile kulo maqhuti-qhuti bebejamelene nawo. Sincome nakootitshala abasebenze ngokuzimisela uqinisekisa abafundi babuya neziphumo ezincomisayo ekupheleni konyaka, utsho eseNqamakhwe. Uzolani kaDosini Ncanda uthi yalala kubafundi bebesenza ibanga le-10 basebenzile, ndiyavuyisana nabo, ndisithi kwabo bangaphumelelanga bangalahli ithemba bazame kwakhona, utsho eseMfuleni eKapa. Thozamile Siyila uthi bazibonakalisile ke abantwana baka-2024 banyuse iikawusi zabo zaphezulu, sithi yalala ke kubo, utsho eseWest Coast. Unikwanto Mkhanya uthi ndithi uNtshu walala kubo bonke abaphumeleleyo ndingantakandini, utsho eseNtabankulu. Lungene kusuku lwesibini namhlanje uphando ngakwijaji eyintloko eMpuma Koloni, ujaji Selby Mbenenge nojongene nezityholo zokuhlukumeza ngokwesondo wasetyhini nongunobhala kwiofisi yakhe ngokuthi athumele imiyalezo neevideos kwikhasi leWhatsApp ezilumezayo. Ujaji Selby Mbenenge noyijaji eyintloko eMpuma Koloni usecicini lokuguzulwa njengejaji nanjengoko ejongene nezityholo zesincwaso ngakulowo ungunobhala kwiofisi yakhe uAndiswa Mengo. Namhlanje uviwo lophando ngendlela yokuziphatha kwejaji nolukhokelwa yijaji edla umhlala-phantsi uJaji Bernard Ngwebe belumamele imiyalezo kaWhatsApp phakathi kukaJaji Mbenenge noAndiswa Mengo, nalapho uJaji Mbenenge
wayecela uMengo ukuba amthumele umfanekiso wakhe enganxibanga apha ngentla. Uye waqonda ntoni ngalo myalezo wakhe othi khulula umntla? Ndiye ndaqonda uba ufuna ndikhulule ndibeze apha ngentla. uMengo kule miyalezo kuvakala ukuba wathi kuJaji Mbenenge makaqale asebenze phambi kokuba afumane le mifanekiso ayifunayo. uJaji Ngwebe oyintloko yoluviwo ungenelele kwezo zithuba esithi akayifumani ukuba kanye uMengo wayesithini xa esithi kuJaji Mbenenge makaqale asebenze phambi kokuba afumane le mifanekiso ayifunayo. Speaking for myself, quite frankly, I don't understand an answer to this question. And I sincerely hope that as things progress, hopefully it will be cleared one way or the other. But at this point, I don't understand. Uziphendulele ke uMengo ukuba uthetha ukuthini xa esithi uJaji Mbenenge makayisebenzele le mifanekiso ayifunayo. Mandiyibeke ngokucacileyo. Let me then clarify it. Nanjengentombazana. As a girl. Xa ngabe kukho umntu onomdla kuwe. If there is someone who shows interest in you. Kuyaplitwa. Bendifuna aphume egusheni ke. Ukanti ke nangomso lusaqhuba oluviwo nalapho kulindeleke ukuba uAndiswa Mengo aqhube nokuncinwa ngemibuzo. Mapolisa eMpumalanga athi inkulu indima egangathileyo kuphando lokudutyulwa ze kubulawa abantu abasibhozo kwingingqi yasePinar ngomgqibelo nanjengoko sele kubanjwe umrhanelwa wesibini namhlanje omnye umtyholwa uvele enkundleni kwaye amapolisa amile kwelokuba ukubanjwa kwakhe kuza kukhokelela ekubanjweni kwabanye abarhanelwa. Yes, indeed, we have a strong case, but the investigation is still continuing. As you know, a lot of people have passed on. People will have a question if it was one person, but the investigation is still going on, and he already made a confession. Yes, we are still expecting more arrests. More people must be arrested, and the community must come forward with more information because we are relying on the community. Imbalekeli eselula neyaphumelela imbasa yesilivere kwimidlalo yeOlimpiki uBayanda Walaza uchulumancile kakhulu emva kokuphumelela emagqabini kwizifundo zakhe zematriki. Walaza uthi bekungekho lula kwaphela kodwa nangona kunjalo uthi ukusebenza kwakhe ngokuzimisela kuko okubangele aphumelele ibanga lematriki. It was the scariest time of my life, you know, especially I was not that much in school because I was all over the world running, you know. So coming back, I was truly scared about my marks. I thought I was not going to do as good as I did, you know. I was truly panicking, especially for geography, because that was my hard subject, you know. I was struggling so much in that subject. So I was truly stressed. And then when I got my results, and then I was too excited because it was impressive. Kanti uBayanda ubulele kakhulu abaqeqeshi bakhe otishala bakhe nomamakhe ngenkxaso engagungqiyo ngethuba belungiselela iimviwo zakhe. I think having a strong supportive structure, you know, having people behind you who assist you like emotionally and physically, you know, having like teachers who always motivate you that, you know, you're still at school, you're down with running, focus at school, and having teachers that are always there for you, you know, if you don't understand this and this and this, they were always there helping me, you know, and also having people who motivated me, you know, to not give up. kakhulu ke qwathikazi noma mzango deskeni yendaba ndiyakubulisa nawe mbukeli wami ekhaya ndikwamkele bethuna edeskeni yam yeyemozulu mna ke igama lam ndinguthabile makaphela ndinzwakazi yabathembu mvandre nantsi imozulu sawuvula mbukele ekhaya khumbule kaloku siyevula ngomfanekiso wokuqala ophawula ngokubanzi iziganeko zamvanje kumzantsi afrika phela noko imeko phaa imaxongo mpela zimvula ziduduma ngamandla kulo lonke futhi elapho lapha kaloku ko-Free State nje kumbindi ngamandla futhi bopha evelcom neziphaluka kwasekuseni bevuswa 18 kanti ke balusongo
ngosuku ngala 30 degrees. Wona ke amaqondo wakho phansi naphezulu. Ngelo qala iphondo kuphaka lokho empuma koloni ngamandla futhi egqibeka kumazantsi futhi phawo laphondo ngela 17 futhi zezontshizane ngorhatya. Kamashumi nje amabini abenesibili kuyabanda emakhanda ekseni ngo10. Nasi kwakhona bethina kalokho imozulu phaya iphondo lase Free State ngomso kumbindi welaphondo Ficksburg phaya kwasekuseni qaba nje ngamafu phaya ngela 10 likhatha sesibili kanti bayaqhubeka nosuku lwabo beluvala kamashumi amabini akhatha sesithoba mbukele ekhaya ithi cinam ngokubanzi phaya iphondo lesentshona koloni ngamandla phaya kaloku ko Worcester amazantsi welaphondo zikhona intshizana ezithe xhaxhe ngamandla futhi ngamashumi amabini abenesibhozo napha kwimpuma yelaphondo Oudtshoorn kwasekuseni li-13 mbukeli nansi imozulu ephondweni lase Northern Cape ngomso kumantla welaphondo njengapha kaloku koKuruman kwasekuseni khona amafunja abikiwe napha koKimberley ekseni nge-15 futhi bayaqhubeka losuku lwabo beluqongqotha ngamandla futhi ngamashumi 3 abenanye kanti ke phaya ephondweni lase Northwest ngomso baphila ngohlobo njengapha kaloku kwimpuma yelaphondo eBloemhof kwasekuseni futhi zimvula nendudumo phaya ngela 17 naseKlerksdorp ekseni ngabanda ku-18 nansi imozulu phaya ephondweni laseGauteng futhi amazantsi phaya eSprings kwasekuseni futhi kuyabanda kuyanetha kuyaduduma nje yonke lantsasa ngeshumi elikhatshwa sesithandathu napha kumbindi welaphondo eThembisa Soweto Alexandra ngeshumi elikhatshwa sesithandathu ubona ke benje phaya ephondweni likumantla apha eMzantsi Afrika elophondo nalo kaloku lona liseLimpopo kwimpuma yalo njengaphaya koPhalaburwa ekseni futhi ngamashumi 22 nokho ke mbukele ekhaya akubandi kwaphela kuba kaloku ngamashumi 3 abenesihlanu sihlahla njalo futhi ngokubanzi phaya ephondweni lasempumalanga ngomso amazantsi njengapha koEmelo ekseni futhi zimvula nendudumo ngeshumi elikhatshwa sesithandathu naphaya eMalahleni ekseni futhi kunganetha ku-25 mbukele ekhaya kanti kokugqibela nqa kuphaka lokho ephondweni laKwaZulu Natal ngomso amazantsi kuyabande Kokstad ekseni futhi ngesithandathu naphaya eThekwini futhi kwimpuma yelaphondo ngeshumi 7 nokuja napha kaloku kumbindi koPietermaritzburg ngamashumi 23 mna ndikuthanda kangaka xesha lemyawi Kamnandi mawethu.